Matam magi khongchat matung inna kainaramnagi matam yaurakle ariba sahi 2022 kainarasiko ariba sahi aikhoi amo ari anau anigi langdai sida leptuna pirabani bidai bye bye ariba sahi na chatkrabada ningthijaraba sangba phijona leitenglaga khwangda khwangchet machi langduna khongthang tamna tamna thangduna yaurakle anauba sahi 2023 लाखलिबा अनौबा सही असिदि इंग तपना तंगदो लेताना पानबा हाना सुना लेतबा अखोई अमत ओइना नुसी जानाना लेनबा सही ओइनबगिदमक अखोई मयाम हराव यागादम माइथों ममो नोक्तुना ओलसी अनौबा सही 2023 हैप्पी न्यू ईयर।